Ҳтәыла ахьыԥшымра азхаҵара аиуижьҭеи аамҭак бжьысхьеит. Уи аԥхьа имҩаԥысуаз ахҭысқәа зынӡагьы имариамызт ҳәа азгәарҭоит аполитикцәа. Дара изларҳәо ала, Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара амш аагара аамҭа кьаҿк иалагӡаны иҟамлаӡеит. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба иԥсҭазаара ари аус иазикхьан. Анаҩсан аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь нанҳәамза 26 рзы иҳауз азхаҵара ҟаларц азы Урыстәыла акыр аицәажәарақәеи аиԥыларақәеи дрылахәын. 2008 шықәса нанҳәамзазы Аԥсны ахада Сергеи Багаԥшь усҟантәи Урыстәыла ахада Дмитри Медведев диԥхьеит. Ҳҳәынҭқарра ахада Сергеи Багаԥшь ижәлар рахь дхынҳәуеит. Анаҩсан иҟалеит ҳажәлар зегьы ззыԥшыз ахҭыс. Нанҳәамза 26 рзы Урыстәыла Аԥсны ахьыԥшымра азханаҵеит. Уи заҳаз аԥсуа жәлар ргәырӷьара ҳәаак амамызт, ахақәиҭра ашҭаҿы еизеит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра. Сергеи Уасил-иԥа ари ажәабжь рылеиҳәарц иуаажәлар рахь дыццакуан. Ашҭаҿы еизаз Сергеи Багаԥшь иааира иазыԥшын. Сегодня вся Абхазия празднует. У нас есть на это повод. Мы заслужили с вами эту большую победу. Мы заслужили её по праву, поскольку наш народ, наша нация, люди, живущие в Абхазии, всегда имели свою государственность. И вековая мечта нашего народа сегодня претворена в жизнь. Это ваша заслуга, это заслуга старших поколений, это заслуга тех, кто возглавлял национально-освободительные движения. Есышықәса еиԥш, нанҳәамза 26 аҽны Аԥсны анапхгара ҭааит Џьгьарда ақыҭан. Сергеи Багаԥшь иҳаҭгәын аҿы ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, уи ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинянин, ҳтәыла анапхгара, ауаажәларра. Ҳтәыла ахьыԥшымра азхаҵара амш иабзоураны ҳҳәынҭқарра аргыларазы, аҿиаразы алшарақәа маҷымкәа иҟалеит ҳәа азгәарҭоит аибашьра аветеранцәа. Зегь раԥхьаӡа игылоуп, ҳәара аҭахума, аиааира амш, сентиабр 10 Аԥсны анҭаҵәха, уи зегь раԥхьа игылоу мшуп, ҳәара аҭахума, ҳа ҳажәлар рзыҳәан, аха аҩбатәи амш ҳәа иԥхьаӡоу иахьатәи амш. Избанзар, аҭоурых излаҳәо ала, Аԥсны абри аҩыза аҳәынҭқарра дуӡӡа ихазҵаз аҳәынҭқарроуп ҳәа иԥхьаӡаны, ҳара иҳаҟароуп ҳәа абас рнапы наганы иаҟарҵаз Аурыстәыла, ҳара ҳажәлар рзыҳәан уи иаанаго агьҭынчроуп акы, ҩба, ҳажәлар шмыӡуа, угәы иаҳа иҭынчны иҟоуп. Ҳҿар ԥхьаҟатәи ҳамш, ҳаԥсҭазаара амҩа бзиа ҳанылеит ҳәа убыс сара сгәы иаанагоит. Избанзар, адунеи аҟны иҟоу зегьы-зегь ҳахәаԥшуазар, ҳа ҳҩыза аҳәынҭқарра хәыҷқәа, џьара ҳәынҭқарра дуқәаки дареи еизааигәамзар ауӡом. Аԥсҭазаараҿ уаҳа иалымҵуазар акәхап. Абри аԥхьаӡа, ҳәара аҭахума, иҭахаз аҷкәынцәа абарҭ роуп абри ахақәиҭра аазгаз акы, аҩбатәи аԥхьа игылаз, иназгаз Владислав Григорьевич, иахьа Сергеи Уасил-иԥа, иара, ҳәара аҭахума, ибзоурала, иара итәгьы, иара иусгьы алаҵаны, иахьа иҳауз аҭагылазаашьа ахақәиҭра аагеит. Уажәахьы хәыҷык сацәыԥхашьоит, аха убриаҟара сгәы аҟынӡа иааит. Арахь уаҩы иахьимбоз ԥыҭк сцан, егьин хәыҷык сцан сааит, абас саагылеит џьарак. Убриаҟара сгәаҵа аҟынӡа инеит, убыс ауп ишҳадаҳкылаз. Избанда, аиааира акуп, аха адунеи уаназхарҵо уи зынӡа ҽакуп. Агәырӷьара дуӡӡа ҳаман, иахьагьы ҳаигәырӷьоит. Абри ԥыҭҩык ҳажәлар рахь сҿынарханы исҳәар сҭахуп, абри иҳауз апату ақәҳамҵар, насгьы абас абриаҟара ацхыраара узҭаз ажәлар, адунеи иҟоу зегь аиҿыхара шыҟаз, ишрыцрыхоз ҳара ҳазхарҵеит. Ишәыдсныҳәалоит иахьатәи амш дуӡӡа, ҳа ҳзыҳәа уи мш дуӡӡоуп, абра иахьа ҳахьгылоу абри иԥсы ахҭниҵеит, аԥхьатәи ҳапрезидент убригьы игәабзиара зегь убри иахҭниҵеит. Аиааира амши ахьыԥшымра азхаҵара амши иреиҳау ныҳәа ыҟам ҳажәлар рзы. Абри амш Аԥсны аџьабаа баны, ашьа каҭәаны, аԥсыҭбара маҷымкәан, рхы-рыԥсы ақәҵаны, аиааира ганы, ашьҭахь Урыстәыла аҳәынҭқарра азхаҵара анҳарҭа, еиҳау ныҳәа ыҟам ҳәа абас иҳаԥхьаӡоит. Аԥсны акәым, Аԥсны есыс акыр еиҳау аҳәынҭқаррақәа ыҟоуп, аха азхаҵара рымаӡам. Иахьагьы уаҵәы ақәԥара иаҿуп, иазықәԥоит абри азхаҵара роурц. Абри иҳауз азхаҵара апату ақәҳҵароуп, иҳахьчароуп. Ажәлар ҳаӡәыкны ҳаҟазароуп, ҳаизыразызароуп. Ҳазхазымҵац аҳәынҭқаррақәа ҳазхарҵандаз ҳәа, абри аҩыза аидеиа ҳаманы, абри аҩыза ҳгәы иҭаны, ҳаԥсы иҭаны, абри аҩыза абас ҳхы мҩаԥаҳгозароуп. Ари аполитикатә хҭыс Сергеи Уасил-иԥа иааԥсара ӷәӷәадоуп, наунагӡагьы ихьӡ иадҳәаланы иаанхоит. Аԥсуа жәлар рҭоурыхтә мҩа ахьыԥшымра амҩоуп ҳәа азгәеиҭон еснагь Сергеи Багаԥшь. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.